Vawlei cungah coronavirus COVID-19 timi zawtfahnak rai fak pin a tlung i vawlei pumpi nih an buaipi, mifim tampi nih an buaipi. Culawng si loin thih lonak a tongmi zong minung a thong thong in an um i zawtfahnak a tongmi zong minung ting hnih leng ah an kai cang, ting thum deng an phan cang. Sihmanhsehlaw Pathian nih lam ṭha a kan hruai i kannih hna zong nihin caan ah sizung sikhan le thih lonak phan rih lo tein him tein kan um khawhmi hi Pathian a ṭhatnak si ko ti ka hmuh tikah Pathian min thiang cu kan thangṭhat ko. Cun tu tuni caah Pathian bia in thazaang lakṭi dingah Pathian bia kaa thimmi te ka vun rel hmasa lai i hi kaa thimmi hi Matthai a ngan 24 a hme pakhat in 14 tiang hi a si lai. Sau nawn tein ka rak rel lai. Jesuh cu biakinn khaan a chuak i a kal pah ah khan a zultu hna cu a sinah khan an ra i biakinn le biakinn he aa pehtlaihmi inn hna kha an hmuhsak hna. Aa thawh i, Hihi nan hmuh cio ko hna a si lo mei? Sihmanhsehlaw hihi kan chimh hna, lung pakhat hmanh hi a umnak khel ah a ummi an um te lai lo, an dihlak tein chimh an si dih lai, tiah a ti. Cun Jesuh cu Oliv Tlang i a ṭhut lioah khan a zultu hna nih khan amah anmah lawng tein an ra i, Hihi zeitik ah dah a si lai? Cun na ratnak ding hmelchunhnak le atu chan donghnak ding hmelchunhnak ah zei thil dah zei thil dah an um hnga an um hna lai tiah an hal. Jesuh nih cun i ralring u law ahohmanh in hlenter hna hlah u, zeicahtiah ka min in mi tampi an ra lai i keimah hi Messiah ka si tiah an ti lai i mi tampi kha an hlen hna lai. Lamnai i an i tuknak thawng le lamhla i an i tuknak thawng kha nan theih hna lai. Sihmanhsehlaw nan awlokchong hlah u. Cu bantuk thil cu an um hrimhrim awk a si ko. Asinain a donghnak a phan cang tinak a si lo. Ram khat le ram khat an i do lai, peng khat le peng khat an i tu lai. A kenkip ah mangṭam le lihnin a tlung lai. Hi thil vialte hi nau chuah lai nganfah a hmasa bik bantuk an si. Cun mi nih an i tlaih hna lai i dantat awkah an i chanh hna lai i an in thah hna lai. Keimah ruangah mi vialte nih an i huat hna lai. Cu caan ah cun mi tampi nih an zumhnak kha an hlawt lai i pakhat le pakhat an i rawi lai i pakhat le pakhat an i hua lai. Cun nal profet tampi an chuak lai i mi tampi an thlen hna lai. Ṭhatlonak kha a karh lai caah mi tampi cu an dawtnak kha a dai lai. Sihmanhsehlaw a dongh tiangin a fekmi cu khamh an si lai. Cun miphun vialte hna ca i tette si awkah vancung pennak kong thawngṭha hi khuazakip ah chim a si lai. Cun cu hnu lawngah cun donghnak cu a si lai. Kan relmi Pathian bian kan zate caah Pathian in than thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Dawtmi zumtu unau hna, nan zate in Jesuh min in nan kut kan in tlaih hna. Nan umnak hmun cio ah dam in nan um maw? Pathian nih in kilveng ko hna seh. Atu hi kan biakinn te zong nan ngai lai tiin ka zumh. Kan pulpit te le praise and worship in Pathian kan thangṭhatnak te zong nan ngai lai. Thlaza kan camṭinak le cun zumtu hna hmunkhat te ah i hawikom tein Pathian kan thangṭhat i Pathian kan biaknak vialte hna zong hi nan ngai dih lai tiin ka zumh. I pakhat le pakhat kan i ngai cio dih hna. Sihmanhsehlaw kanmah duhthimnak si loin vawleicung nih a kalpimi zawtfahnak le harnak ruangah pakhat le pakhat i ton khawh lo tiangin biakinn khar tiangin hi bantuk dirhmun kan phan tikah hin lung a nuam lo ngai. Nain hihi cozah nih namnehnak le cozah nih harnak an kan pekmi si loin zeidah si ti si ahcun mipi kan him deuh nakhnga caah mipi zawtnak kan i chawnh lo nakhnga caah Khrihfabu lei zong nih khan cozah kha biatak tein kan rak bawmh hna tu kha a si ti hi zumtu kan zaten nih kan lung a fiang lai tiin ka zumh. Nihin caan ah kharmi hna hi Khrihfa biakinn lawng si loin Muslim biakinn zong an khar. Cun Hindu le Buddha le biaknak dangdang biakinn vialte zong an khar dih. Cun Khrihfa hmanh ah hin local anmah ram i Khrihfabu zong tampi an khar. An khar tinak in zate in khar a si dih ti hi kan hmuhmi si. E nihin caan ah hin hmunkhat te ah Pathian kan thangṭi ṭi kho lo. Kan biakinn ah rat i Pathian hi kan bia kho ti lo. Sihmanhsehlaw kanmah le kan umnak cio tein Pathian hi bia hna usih ti hi sawm kan duh hna. Kan umnak hmun cio in kanmah le kan family tein kanmah le kan inn cio te ah hin hmunkhat te ah Pathian sinah au hna usih. Pathian hi thangṭhat ṭi hna usih. Pathian bia, biathiang te hi rel ṭi hna usih ti sawm kan duh hna. Cun online in Pathian bia thlahmi te te hna zong hi ngai khawh i zuam hna usih ti hi sawm kan duhmi hna a si. I kan zaten kan theih bantukin nihin caan ah hin vawlei kili ah coronavirus an timi zawtnak hi a karh ciammam ti kan hmuhmi si. A hmasa thawng kan vun theih ahcun chikkhat te ah a dai ko lai tiin kan rak ruah nain nihin caan ah hin aa thawknak Taluk ram tiang ah hin a dai kho rih lo. Cun Europe le cun vawlei kili ah hin a phan i cu nih cun harnak fak piin a kan pek i thihlohnak a chuahpi tikah hin ngaihchiat lungkuai in ummi chungkhar hna zong minung tampi an um. Zawtnak dang he aa lo lo chungkhar dawtu hna nih va thlop i he tin va congh va hramh ding dirhmun zong a si kho lomi dirhmun ah kan phan i a har taktakmi dirhmun cu a si. I hihi a luan ciami kum thong hnih leng pi ah khan kan Baibal chungah Jesuh Khrih nih hi bantuk thil kan tawn lainak kong hi fiang tein a rak chim dih cang. Cucu khoika dah kan hmu ti si ahcun Matthai dal 24 tunai ka rak relmi ah khan kan hmuhmi cu si. A hme pathumnak ah zeitindah a ti tiah cun Cun Jesuh cu Olive Tlang i a ṭhut lioah khan a zultu hna kha anmah lawng tein an ra i a ti. Jesuh sinah khan bia an hal. Hihi zeitik ah dah a si lai? Cun na rat ding hmelchunhnak le atu chan donghnak ding hmelchunhnak ah zei thil dah a um hna lai tiah an hal ti. Na rat lai ah zei bantuk hmelchunhnak a um lai? Caan donghnak ah zei bantuk hmelchunhnak a um lai ti hi zultu hna nih cun Jesuh cu amah te lawng an um lio ah khan Olive tlang i a ṭhut lio ah khan an va hal ti kha kan hmuhmi cu si. Hi ti hin Jesuh nih a vun chim tikah khan chan donghnak kong kha si loin zeidah a si tiah cun chan donghnak hmelchunhnak tu kha a rak chimmi si. Caan a dong cang lai tinak si lo, caan a dongh lai ah zei bantuk hmelchunhnak dah kan hmuh lai timi kha a rak chimmi. Cuka zawn ahcun Jesuh nih a chimmi cu zeidah a si ti ahcun harnak kan ton lainak ding kong te kha a vun chim. I Luka dal 21 cang 31 chung zongah zeitindah Jesuh nih zultu hna sinah a chim ti cun cu bantukin hi thil hna an hung um kha nan hmuh tikah Pathian pennak cu a nai cang ti kha nan hngalh lai e tin ti. Harnak a tlun tikah Pathian pennak cu a nai cang ti kha nan hngalh lai. cucu Pathian pennak a naih tuk cangnak hngelhchunnak kha a si ti kha zultu pawl hna a rak cawnpiak mi hna a si. I nihin kanmah pawl kan chan zong ah hin hi thil hi kan ton cang cang ve rua ti hi ka lung ah um ngai mi si. Harnak cu vawlei cungah hin um ko lo maw tiin hal ding hi a tampi um a si. Vawlei cungah hin harnak hi a tampi um ko. Sihmanhsehlaw hlan lio i an rak tonmi harnak le nihin i kan tonmi harnak zong hi aa lo lomi thil a tampi um cang ti hi zumtu pawl nih hin Pathian bia in le cun thlarau mit in cuai kan thlai thiam ding hi a biapi tuk hringhran e ti zong hi tu caan ah hin vun chim ṭhan ka duhmi a si. I hmelchunhnak Jesuh Khrih nih a vun chimmi a pakhatnak cu zeidah a si ti si ahcun a hme pasarihnak ah ram khat le ram khat an i do lai, peng khat le peng khat an i tu lai tin ti. Kawl Baibal ah kan zoh tikah zeitindah ti lu တစ်မျိုးနဲ့တစ်မျိုး တစ်နိုင်ငံနဲ့တစ်နိုင်ငံ ရန်ဖက်ပြုကြလိမ့်မည် Miphun pakhat le pakhat, ram khat le pakhat, ram khat le ram khat an i do lai tiin Jesuh Khrih nih hin a rat ṭhan lai nak caan hi a naih tikah zei bantuk hmelchunhnak dah a chuak lai timi ah hin a pakhatnak a rak chimmi cu a si. A luancia kum zabu pakul chungah hin vawleicung hi dai tein a kal kho cang lai ti hi an rak ruah. Biaknak lei hruaitu pawl hna nih siseh, cun mifim tampi hna nih siseh, daihnak hi an rak i ruahchan tuk ko. Sihmanhsehlaw an ruah ningin thil a rak kal lo. 1914 July ni 28 in vawleicung ralpi pakhatnak a tho i cutin a thomi ah hin minung ting 85 hrawng an thi tiin encyclopedia nih a chim. Cun vawlei ralpi pahnihnak 1930 le kum kua in aa thawk ṭhan i 1940 le kum nga a dih i cu ahcun ralkap zate le mipi zate a thimi hi 35 million in 60 million karlak hrawng an si lai tiin an rak ruah. I cuticun vawlei ralpi a rak tho i cu hnu ahcun daihnak an vun ser. Daihnak an vun ser hnu zong in kan vun zoh ṭhan tikah zeitindah a si tiah cun vawlei ralpi a pahnihnak le 2010 karlak ah hin vawlei cungah hmun 150 le hmun khat ah ral a tho i a voi in cun 246 ral dohnak hi aa peh ko rih ti hi kan hmuhmi si. Vawlei cungah daihnak um maw kan ti si cun daihnak a um lem lo. Miphun pakhat le pakhat karlak ah, ram khat le ram khat karlak ah raldohnak hi a rak um peng, a rak i peh peng ko ti hi kan hmuhmi cu si. Cuticun zeidah si tiah cun a rauh hlan hmanh ah hin vawlei ralpi a pathumnak hi a tho kho hmanh maw ti hi mifim tampi le biaknak lei thiamsang tampi nih an thin a phang ngaimi a si. Zeiruangah tiah cun kan za tein kan theih ko. Jerusalem biakinn timi kha um i cu Jerusalem biakinn timi cu Roman general simi Titus timi nih Jerusalem khuapi cu a rak lak i Jerusalem khuapi cu a hrawh lawng si loin biakinn kha a rak hrawh. Cucu Jerusalem biakinn tiin Baibal chung i kan theih pengmi kha a si. Cucu AD 70 ah khan a rak hrawh i a rak hrawh lawng si loin zeidah a si tiah cun Rom pawl nih khan anmah Rom khuazing biaknak caah tiin temple an vun sak. Cu temple an sakmi cu kum can saupi an rak hmang hnuah Muslim pawl hna nih AD 638 ah khan Jerusalem khua cu an lak ṭhan i cuka hlanlio i Judah pawl nih an rak sunsak tukmi Jerusalem biakinn pi timi hmunhma ahcun atu ah hin Muslim biakinn pi kha a dir timi kan hmuh. Cucaah cun Jewish pawl nih nihin caan ah hin ram tiin an rak dir hnu ah hin an duh bikmi cu zeidah a si ti ahcun Jerusalem biakinn sak ṭhan ding hi an i timh pengmi si. Cu Jerusalem biakinn sak ding ca i hmunhma dang ah hin an duh lo i hlan lio i a rak dir tawnnak te ah khan biakinn kha sak ṭhan an i tim. Cu sak an i timhnak hmun cu zeidah a si tiah cun Muslim pawl hna an biakinn umnak kha si. Muslim pawl hna nih an biakinn cu fawi tein an ṭhial duh hnga maw? An ṭhial duh lai lo ti cu a fiangmi si. Cucaah cun mifim tampi nih an zoh tikah hin hi kongkau he pehtlai in Jerusalem biakinn sak ṭhannak kongkau he pehtlai in vawlei ralpi a tho kho men ti hi an rak zumhmi si. Cucu a si zong a si khomi si. I a pakhatnak ah Jesuh Khrih a rat lainak hmelchunhnak pakhat cu ram khat le ram khat i doh, miphun khat le miphun khat i doh, biaknak pakhat le pakhat i tu hihi a si ko ti hi kan hmuhmi cu a si. Cucu Jesuh Khrih nih a rak chimmi cu a si. Nihin ah a tling cang maw kan ti si ahcun a tling thluahmah, a tling thluahmah. Hlan lio ah ral an i dohmi cu fung le fei le nam can tiang in an rak i do. Sihmanhsehlaw nihin caan ah cu ral dohnak caah cun hriamnam ṭha ṭha vun ser a si i ekṭam in a nuhmyu nuclear tiin a phunphun in ral dohnak zong hi a sang chin lengmang in i do a si. Cu vialte nih a langhtermi cu zeidah a si tiah cun kan Bawipa Jesuh Khrih a rat lainak hmelchunhnak pakhat a si timi hi kan vun hmuh khawhmi a si. A pahnihnak cu zeidah a si ti si ahcun a hme pasarihnak ṭhiamṭhiam a rak chim ṭhanmi a kenkip ah mangṭam a tlung lai tiin a ti. Mangṭam a tlung lai ti hi Jesuh Khrih nih hmelchunhnak a rat lai i hmelchunhnak pakhat ah a chim ṭhanmi cu a si. I vawleipi hi kan zoh tikah zeidah si ti si ahcun mangṭam hi hmun kip ah a tlung ti hi kan hmuhmi a si. Nihin caan ah nangmah le keimah pawl hna rawl ei ding kan ngei lio ah khim tein kan ei lio ah hin rawl ei awk ngei loin a thimi hna hi ram tampi ah an rak um ti hi ca chung kan relmi cio zongah khan kan hmuh i nan hmuhmi cio si. Cu lawng si loin nihin caan ah hin zeidah si ti ahcun hika vawleipi ah coronavirus timi a karh tikah hin Kawlram ah cun atu ah mizaw pakhat hmanh an um rih lo ve ti si. Hika Malaysia ahcun minung a thong leng zawtnak kan ngei cang. Nihin tiang kan relmi ah kan zoh tikah minung pali an thi cang. Taluk ram ah minung thong tampi an thi cang, Italy ram ah an thi cang, Spain ram ah an thi cang. Vawlei ram rum vialte lakah hin a karh dih i cu ruangah hin hika Malaysia zong ah kan tonmi cu zeidah a si tiah cun rian khar dih a si. Pumhnak tiang hmanh kan khar cang. Company khar dih si. Nihin caan ah kan nau le pawl kan u le pawl rian a ṭuanmi pawl hna pakhat hmanh an ṭuan ti lo. Inn ah um u ti si. Inn ah um lomi paohpaoh kha zeidah si ti ahcun tlaih i thong thlak khawh hmanh si. Tuzaan thaizing in cun palek lawng nih an chei ti lo caah khan ralkap he i bawm i cucu biatak tein kan ṭuan lai ti kha si. Lam ah a herh tuk lio ah chok lo ding. Cun i chok hmanh ah khan hnarkhuh hmurkhuh a simi mask i bunh lo si ahcun thongthlak ti bantuk te hna. Cu dawr a tuahmi ti bantuk kha kum hnih thongthlak ti bantuk te hna kha cozah lei nih nawl an chuahmi kha kan theih. Nihin ah hin phaisa cu um ko lai. Mirum tampi an um ko. Phaisa a va um ko hmanh ah hin rawl um lo si ahcun phaisa hi ei khawh a si lo. Suingun chawva mirum tampi nih an ngei ko lai. Sihmanhsehlaw rawl a um lo si ahcun suingun chawva ei khawh a si lo. Cheukhat ram cu phaisa an rum tuk sihmanhsehlaw ei awk ti le rawl an ngei lo. Khakha phaisa kha ei khawh a si lo. Cheukhat ram ah zinan chuak, zinan ei khawh a si lo. Cheukhat ram ah sui a chuak, sui ei khawh a si lo. Ei khawhmi cu ti le rawl lawng si. Cu ti le rawl cu an ram chungah a luh ve lo tikah hin zeidah ra lai a fiang komi cu tuning tein a kal i Pathian tu nih hin hi zawtfahnak hi rak kan tlaih piak hram ko seh law a kan tlaih piak lo si ahcun mangṭam cu a tlung ko lai. sui ei khawh si lai lo, ngun ei khawh si lai lo, inn ei khawh si lo, motor ei khawh si lo. Cucaah cun zeidah hi ning tein a kal ko ahcun mangṭam a tlung lai timi hi kan hmuh a si. Atu ah cheukhat cu ei awk an ngei ti lo. Cucaah cun facang ei awk ngei lomi nan um maw, chiti a ngei lomi nan um maw ti bantuk te hna in khi Khrihfabu le in siseh, a dangdang lei tein siseh, refugee pawl an si caah ei awk ngeih loin an um sual lai tiin kan i bawmh hna lai. Ei awk ngei lomi an um si ahcun rak kan theihter u ti bantuk hna zong a rak um. Atu hmanh hi zeidah a si tiah cun zarh hnih chung khar a rak si mi a chin i chung te ah khan si. Atu in rampi ah an rak kharmi thla khat kan vun peh, thla hnih kan vun peh, thla thum an vun peh si ahcun zeidah kan cang lai ti hi hohmanh nih kan tuak ahhin lung a nuam lo. Nain tuak lo in kan um lai tiah le kan lung a fim ko caah hin tuak lo a si, a si kho lo. Cucaah cun zeidah si tiah cun a hnu ahcun mangṭam hi a tlung kho maw kan ti si cun a tlung kho mi a si. Cu mangṭam a tlunmi zong cu Jesuh Khrih ratnak a nai cang timi hmelchunhnak a si ee ti kha Jesuh Khrih nih cun a kan cawnpiak ṭhanmi a si. A pathumnak ah zeidah a si tiah cun Jesuh nih a chimmi cu lihninh a tlung lai tin ti. Vawlei cungah hin li hi aan hin peng ko. Aan hin peng ko. 1970 in 2001 chungah hin buaktlak in kum khat ah voi 19 li aa hnin. Cu li hninhnak in buaktlak in kum khat ah 19,547 minung an thi ti a si. Cun cu hnu ah 2012 hlan ah hin kum hra chung an vun tuakmi ah hin zeitindah an hmuh tiah cun kum khat chungah li buaktlak in voi 28 aa hnin ne an ti. 2001 hlan paoh ah buaktlak in an tuak tikah khan 19. Cu hnu ah khan voi 28 si tikah khan a let dengmang in karh in a vei kha a tam ti kha kan hmuh a si. Cu lawng si loin zeitindah a si ti si ahcun a thimi hna hi buaktlak in kum khat ah 67,954 an karh reh ti si. A thimi zong an karh ti kha kan hmuh. Cucaah cun dawtmi zumtu unau hna, kum khat hnu kum khat, thla khat hnu thla khat, lihninh zong hi aa hninh ning hi a pin deuh, a rawkmi zong tam deuh, minung thimi zong an tam deuh. Hihi ruat kan ruat tikah hin lung aa nuam lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cun rak chim cangmi si. Hi hmelchunhnak pawl hi a rat tikah hin keimah ka ratnak caan a nai cang timi hmelchunhnak a si ee ti kha Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun ruat loin kan um lai tiah Pathian bia si caah ruat lo awk a ṭha lomi dirhmun si. Cun a palinak cu zeidah a si tiah cun hmun kip ah ṭih a nungmi lihnin le mangṭam le ngal eu zawtnak a tlung lai a ti. Ngal eu zawtnak a tlung lai ti kha Luka thawngṭha dal 20 le dal khat relnak 11 chungah kan hmuh mi si. Kala na mya pya chen do ti phiapua lei mi ti na kan ti. Khuika a si tiah cun vawlei hmun kip ah khan kala na timi ngal eu zawtnak kha a tlung lai ti na kan ti. Nihin caan ah dawtmi zumtu unau hna, vawlei cungah hin mifim thiamsang tampi an karh, an thiam chinchin, an sang chinchin. Silei thiam thiamsang an tam. Atu ah hin minung hi an fim tuk ah hin arfi le thlapa an phan kan ti lai cu. Cu dangdang hna an va phan. Si an thiamnak sang chinchin. Mit a rawkmi mit an thlenpiak hna. Kal a rawkmi kal an thlenpiak hna. Thinlung a rawkmi zong an thlenpiak khawh hna. A chungril a rawkmi hna zong kha an tan i cuticun an vun pehpiak hna i a phunphun in an remhpiak khawh hna. Hnar a rawkmi zong an vun remhpiak khawh hna. Mit le hnar le aa dawh lomi vialte hna zong hi an remhpiak khawh dih hna ti hi kan hmuh a si. Cu pinah zeidah a si? Pathian nih pa in a ser komi kha nu ah an thlen khawh hna i nu ah a ser komi hna zong kha pa ah an thlenpiak hna ti zong kha kan vun hmuh khawh. I kum fatin te hi nain kum fatin te hi chawnh khawhmi zawtfahnak in million million in minung hi thih a si. Ramkhat le ramkhat kan i tlawng kho cang. Hlan lio ahcun ke hna in a rak si, lawng hna in rak si, rangleng, cawleng hna in khualtlawn rak si. Atu ahcun vanlawng in si cang. Ramkhat le ramkhat fawi tuk in kan i tlawng kho cang. Cu nih hin zeidah a chuahter tiah cun rai zawtnak ti hi ramkhat le ramkhat, miphun khat le miphun khat, biaknak pakhat le pakhat fawi tein i chawnh khawhnak a lam bantuk zong ah hin a cang ti kan hmuh a si. A si, rai timi cu hlan lio pi in a rak um cang a si. Kan Bible chung kan zoh tik zongah Biakam Hlun chungah rai zawtnak, ngal eu zawtnak ti hi an rak tawn ko. Sihmanhsehlaw nihin caan i kan tawnmi le hlanlio i an rak tawnmi hi aa lo lomi thil tampi um. Africa ram in Ebola zawtnak a tlung. Nain Kawlram hna a phan manh lo, Malaysia hna a phan manh lo. Tlawmpal ah khan an vun tei i a dih. HIV zawtnak si, nihin caan ah HIV zawtnak hi a ṭih hmanh kan ṭih ti lo. Ziah tiah cun kanmah kha fel tein kan va um ko si ahcun a kan chawnhnak lam zong kha um lem lo. Cun H1N1 timi zawtnak hna cenghngia ṭohkuai an ti a rak phan ṭhan. Cucu ṭohkuai kha ṭohkuai ti si a rak phan ṭhan. Sihmanhsehlaw zeidah si ti ahcun kan ṭih lem lo. A thiang lengmang ko. Minung thong tampi cu an thi. Sihmanhsehlaw atu ah hin ṭih ding dirhmun ah a um ti lo ti hi kan hmuh a si. I Jehovah Witness pawl nih Awake timi magazine ah an ṭialmi te ka rel bal i cu nih cu an ṭialmi cu zeitindah an ṭial ti ahcun WHO kabah kabah kula tamaka chiamai a phueh nih an timi cu sii nih a ṭu lomi zawtnak hrik a chuak lai tin ralrinnak an pek hna ee tin a ti. Cucu ka rak rel balmi te a si. Sii nih a ṭu lomi ti cu sii din in dam lomi, sii nih a damter lomi, sii nih a thah khawh lomi zawtnak rungrul a chuak lai tin ralrinnak pek ti. Zawtnak hrik a chuak lai i thlop khawh a si lai lo i dam khawh a si lai lo ti kha WHO nih ralrinnak a pekmi kha cucu kan unau pawl Jehovah Witness pawl nih Awake timi magazine ah khan an rak ṭial balmi te kha ka relmi kha ka lung ah a chuak ṭhan. Nihin caan ah chim ka duhmi cu zeidah a si tiah cun atu a kan tawnmi coronavirus hi zawtnak hi kan buaipi cuahmahmi si. Ahopaoh nih buaipimi si. Vawleicung ah mifim tampi nih an buaipi. Ram hruaitu nih an buaipi. Nawlngeitu nih an buaipi. Cathiam sang tampi, sile thiam sang nih an buaipi. Sihmanhsehlaw atu tiang ahcun zawtnak thlopnak si hmanh a chuak rih lo ti hi kan vun hmuh khawhmi a si ṭhan. Cucaah cun Jesuh Khrih nih keimah ka rat lai hmelchunhnak ahcun ngal eu zawtnak kha hmun kip ah a chuak lai tiin a kan timi hna hi nihin caan hi Jesuh nih a chimmi keimah ka rat lai timi donghnak ni lei kan panhnak caan hna a si cang maw ti hi ruah ding um ngai a si ko. A rauh hlan ah vawlei thiamsang hna nih si thiamsang hna nih damnak si an vun chuah khawh hmanh ah khan zeidah a si ti ahcun Jesuh Khrih a rat lai ahcun ngal eu zawtnak damh khawh lomi zawtnak cu a ra te ko lai. Coronavirus hi a si hrimhrim tiin kan chim kho lo. Sihmanhsehlaw hi nakin ṭih a nung deuhmi hmanh a ra kho men a si ti kha Bible chung kan vun zohmi ah khan kan hmuh khawhmi a si. Cun a donghnak bik i Jesuh nih a chimmi cu zeidah a si tiah cun Vancung Pennak kong thawngṭha hi khuazakip ah chim a si lai. Cun cu hnu lawngah cun donghnak cu a si lai e, tin ti. A cung i thil a vun chimmi vialte kha donghnak a si rih lai lo ti. Keimah ka rat lai a naihnak hmelchunhnak ka ra lai ka rat lai hmelchunhnak ti zong kha si lo. Keimah ka rat a nat an keimah ka rat a naih hmelchunhnak ti kha si. Sihmanhsehlaw a hnu bik ah Jesuh nih a chimmi cu vancung pennak kong thawngṭha hi khuazakip ah chim a si lai ti. Khuazakip ah chim a si lai i cun cu hnu lawngah cun donghnak a si lai tiin Matthai 24 relnak 14 chungah a chim. Keimah pumpak ka ruah ning ah Jesuh Khrih kong thawngṭha hi Pathian bianung hi thawngṭha hi vawlei kili ah miphun vialte sinah chim a si cang rua tiin ka ruah. A palh zong ka palh kho men. Hlan lio ahcun ke in an rak kal i thawngṭha an rak chim. Kan pa le kan pu le chan ah. Cun cheukhat cu rang hna in an kal i rang an i cit i an chim. Cun Paul te pawl an chan ahcun an ke in an kal, tilawng in an kal i thawngṭha an chim. Jesuh Khrih thawngṭha a thei rih lomi ram le peng le tlang ah an va chim. Cun atu chan ah zeidah si ti ahcun Baibal bak a hmu bal lomi thawngṭha chimtu hna an luh ngam lonak ram hna ah khin Baibal ti bantuk hna cun Weisa ti bantuk tete khi he tein an va phot. Ramlak ah an va kal. Taluk ram ti bantuk communist ram tiang hmanh ah khin Baibal khi an phot hna. Jesuh Khrih dawtnak kong thawngṭha Weisa in an chuah i Weisa tete in an phawt hna ti kha kan hmuh mi si. Cun Pathian bia a seh uansa bak lomi vawlei nuamhnak lawng a tlaihchanmi pawl caah tiin zei bantuk dah an tuah ti cun concert hna an tuah. Gospel concert kan ti lai maw? Love song zong an sa ko. Lamnak a phunphun an tuah i Pathian a thei lomi minung tampi vawlei nuamhnak a tlaihchanmi le stage show ti bantuk lam ti bantuk a tlaihchanmi pawl tin an rak ra. Cuticun fa hla fung li fung nga an sak veikhat hna an vun lam piak hna i a karlak te ah khan minute 10 minute 15 minute 30 tin maw thawngtha chimtu nih a herh a ti ning thawngtha a chim i cuticun thawngtha kha an rak karhter ti kha kan hmuh. Cu bantuk cu vawlei cung ah hmun tampi a tuah a si. Keimah hmanh kha bantuk hmun ah khin kaa telnak hmun hi a tam ngai cang. Pe tampi ah kaa tel cang. Vawlei nuamhnak a pilmi hna zong nih khan Khrih thawngṭha kha an thei cang. An zumh le zumh lo kha cu phundang a si. Cun zeidah si ti ahcun radio in thawngṭha chimhmi kan rak ngai. Cucu zeidah si ti ahcun Manila Manila Line an ti. Philippine i Manila Line khan U Myo Chiat ti bantuk Dr. U Tum Long Thun ti bantuk nih khan khamhnak thawngṭha Jesuh Khrih kong kha he tian radio in an rak phuan peng i an rak chim i cucu kan ngakchiat lio ah hin Kawl holh hmanh kan thei hlan ah hin an thawngṭha chimhmi hi radio in kan rak theih pah lengmang cang. Cu radio in an chimmi cu Kawl tampi nih an ngai lai ti cu a fiang mi si. Cucu Kawl holh in a hmangmi lakah a hmaanmi si. Kawl holh lawng si loin zeidah si ti ahcun Africa an si zongah Mirang an si zongah Taluk an si zongah anmah le holh cio khan radio in thawngṭha chimhnak ti hi an rak ngei cio ti hi kan theih mi si. Cucaah cun an va duh pek duh lo pek ah soisel ding ah an va ngai si zongah Zeidah aa ne ti um tiin an va ngai si zongah an ngai ti cu a fiang mi si. Cun nihin caan ah hin cu thawngṭha vawleipi nih an theih khawh nakhnga caah tiin 7 minutes gospel ti bantuk minute 15 in thawngṭha chimhnak ti bantuk te hna hi social media in a tuahmi Khrihfa thawngṭha chim kan unau hna minung tampi an um. Nazi pakhat na minute 45 hna ka chim si ahcun a sau tuk lai i an ngai duh sual lai lo an ti caah khan chikkhat te ah khan fiang tein ngai hna sehlaw a sullam zong pemh khawh hna seh tin minute 7, minute 15, minute 8, 10 tin a chimmi hi minung tampi an um cang. Cu tikah minung tampi nih an share i an thei cio kan thei cio tiin ka ruat. Cun vawlei cungah hin TV in television an thawngṭha chimtu hi minung tampi an um. Tahchunhnak ah TB Joshua ti bantuk te hna, John MacArthur ti bantuk te hna, Joseph Prince ti bantuk te hna, Reinhard Bonnke ti bantuk te hna, YouTube hna in siseh, social media TV ti bantuk in he ten thawngṭha an chim i zarh fatin te an thlahmi zong hi nang zong na theihmi si ko i kei zong ka theihmi si ko. Keimah hmanh nih hin kan kan pawngkam a ummi em Muslim pawl hna an phungchimhmi an cawnpiakmi hi vei tampi YouTube ah hin ka ngai cang. Chim duhmi cu ka ngai ve hna. Cun Khrihfa pawl thawngṭha chimhmi zong kha an ngai ve. Kan ngai ve hna, an ngai, an kan ngai ve ti hi keimah ka fian ning cu si. I hika ah Bible chungah a chimmi cu Jesuh nih a chimmi cu an ngai lai i an zum dih ah khan donghnak a phan lai a ti lo. Zeitindah ti? Khuazakip ah chimh a si dih lai a ti. Khuazakip ah chimh a si dih lai, an theih lai. Direct in a theimi an um lai i indirect in a theimi zong an um lai. Ca in a theimi an um lai, Bible relnak in a theimi an um lai, radio in a theimi an um lai, Facebook in a theimi an um lai, YouTube in a theimi an um lai, TV in a theimi an um lai. An thei cio dih lai, chimh a si dih lai ti. လောကီနိုင်ငံအရပ်ရပ်ရှိသမျှတို့၌တဲ့ vawlei cung ram vialte lak thawngṭha hi miphun vialte sinah thawngṭha hi a phan dih lai e. Cutin a phan dih hnu ah khan zeidah a si ti si ahcun cu hnu lawng ah cun a donghnak phan lai. Atu ah kan vun chimmi pawl hna lihnin, mangṭam, vawlei raldohnak, ngal eu zawtnak, rai zawtnak ti bantuk te hna kha vialte kha Matthai 24 relnak pariat ahcun zeitindah Jesuh nih a chim tiah cun hi thil vialte hi nau chuah lai nganfah a hmasa bik bantuk an si ti. Kan nupi le pawl hna culawng si loin nupi ngei rih lo pawl hna zong nih kan theihmi cu kan nu le pawl hna nih an kan hrin lai ah hin nau a chuak hlan ah hin an paw hi a fak hmasa. Nau nganfah ti hi kan nu le pawl nih an rak tuar. Cheukhat cu chun ni tlak, cheukhat cu ni hnih ni thum in a tuarmi zong an um. Cheukhat cu nazi pathum pali in a tuarmi an um. Sihmanhsehlaw a fiangmi cu kan nu le pawl hna nih hin nau an ngeih lai ah hin nganfahnak hi an tuar timi kan hmuh. Nau nganfahnak an tuar si ahcun zeitindah a si tiah cun cuticun an tuar i zei can maw a rau kan thei lo. Cu ahcun naute a chuak ti kha kan hmuh. Nau nganfahnak tuar loin naute hi chuak phung a rak si lo zia zong kha fiang tein kan zate in kan theihmi a si. Cucaah cun Jesuh Khrih hi zeitik ah dah vawlei ah hin a rak ra ṭhan lai? Second coming ti hi zeitik ah dah a si te lai? Can dongh kan timi zeitik dah a si te lai ti ahohmanh nih kan chim kho lo. Zultu hna zong nih an thei lo. Vawleicung mifim zong nih an thei lo. Thlarau mi zong nih an thei lo. Nain cu Jesuh Khrih a rat lainak cu a nai cang timi hmelchunnak tu cu kan theih khawh. Jesuh nih fiang tein a kan chim hna. Nihin caan i kan tonmi thil zong hi a si ko rua ti hi ka ruah ngaimi a si. Ngal eu zawtnak, rai zawtnak. Rai hi pakhat hnu pakhat a tlung, pakhat hnu pakhat tlung. Keimah ka chan chung hmanh ah hin pakhat hnu pakhat, pakhat hnu pakhat a tlung lengmang i H1N1 a ti si, Ebola a ti si, cucu a ti si, khakha a ti si, si nih an tei ṭhan. Cu hnu ahcun an tei lomi zawtnak pakhat, rai pakhat a chuak ṭhan lengmang. Hi vialte hna zong hi kan Bawipa Jesuh Khrih zumtu a simi nangmah le keimah lak ding ah a ratnak caan a nai cang timi hmelchunhnak a si ko lo maw ti hi nihin caan ah zumtu pawl hna nih kan lung chungah kan i chiah ding si. Cucaah cun kan nih pawl hna kan lau ding a si maw? Zumtu nangmah na lau ding si maw? Keimah teh ka lau ding si maw? Kan lau caan a si maw? Si hlah. Zeiruangah tiah cun a luan ciami kum 2000 liopi ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih fiang tein rak kan chimh ciami a si, rak kan cah ciami a si. Cutin kan ti tikah hin hmaikum ah kip hmaikum ah 2000 le kum hnih ah sorry 2022 23 ah Jesuh ra cang lai thaizing kip tu a ra cang lai tin ka tinak si lo. Hlan lio ah khan Thessalon khua i zumtu pawl hna kha khi bantukin khua an rak ruah sual. Thessalon ukhatnak Dal li i Paul nih Thessalon khua i ummi zumtu pawl hna kha ca a rak kuat hna ah hin a thi ciami pawl hna cu cutin thawhṭhan an si lai i Jesuh Khrih a rat tikah cun muko hmanung bik he a rat tikah cun cutiin kan si lai i kan i thleng dih lai, amah he ton dingah kan kal lai tiin Paul nih a vun chim ah hin minmei ah kan i tong lai tiin a vun ti. Cucu Thessalon khua i zumtu pawl hna nih an lak sual ciammam in zeidah a si ti si ahcun an vawlei zong an zuar, an inn an zuar, an lo an zuar i vawlei cungah hin a sau kan um manh ti lai lo, a rauh hlan ah Jesuh a ra cang lai tiin an rak ruah. Cucaah cun Thessalon uk hnihnak a rak ṭial ah hin Paul nih zeitindah a ti? A ngan pahnih, a hme pahnih lakah hin Jesuh Khrih hi a rannak in a ra lai lo, a ra colh lai lo, tiin a rak ti ṭhan hna. Cucu Paul a bia kha aa leh si maw kan ti cun aa leh si lo. Jesuh Khrih rat can a nai cang kan timi hi kum hnih, kum thum in, kum hra, kum 20 in tah khawhmi a si lo. Nain a fiangmi cu amah a rat can a naih tikah cun hmelchunhnak cu pawl cu pawl cu a chuak lai ti tu hi cu a kan cawnpiakmi a si. Jesuh Khrih hi a ra colh lai lo, harnak tampi zong kan ton rih ko lai. Cu vialte cu harnak kan ton tikah atu i coronavirus lawng si loin harnak a dangdang lihninhnak, mangṭam ti bantuk te hna zong a tampi a chuak ko lai. Kha vialte kha zeidah a si tiah cun zumtu pawl kan lau ding si lo. Jesuh a rat lainak a nai cang timi hmelchunhnak a si ti kha zumtu pawl nih kan theih ding tu kha si. Nihin caan ah coronavirus thawngpang na theih, vawleicung ah thawngpang chia na theih, thawngpang ṭha kan theihmi hi um ti lo cu. Cucaah cun Mirang pawl nih an timi cu thawngpang um lomi khi thawngpang ṭha si tin an rak ti. A si. Thawng zei thawngpang hmanh kan theih lomi khi thawngpang a ṭhat can cu si. Thawngpang pakhat kan vun theih bak ah hin thawngpang ṭha ti um lo. Thawngpang chia lawng ten ra cang. Cu vialte hna zong cu zeidah a si ti cun Jesuh a ratnak a nai cang ti hmelchunhnak cu a rak si ko. Ka dawtmi zumtu unau hna, nihin caan ah thawngpang na theih caah zeidah a si ti ahcun na nung rih ti a fiang. Na nun rih caah thawngpang na theih. Na nun rih caah thawngpang chia na theih. Atu ah hin thi law thawngpang chia zong na thei ti lai lo, thawngpang ṭha zong na thei ti lai lo. Khua na ruat zong a hau ti lo, a ruat zong na ruat ti lai lo. Kan nun rih caah thawngpang kan theih hna. Thawngpang kan theih caah kan nung aa khatmi bak si. Zeirungah thawngpang kan theih rih ti si ahcun Pathian nih nun a kan zuah rih caah a si. Pathian nih nun a kan zuah caah thimmi kan ngei kho. Zeirungah tiah cun zeirungah Pathian nih nun a kan zuah rih tiah cun i thim ding pek a kan duh caah a si. Cu thim ding a kan pekmi pahnih cu zeidah a si tiah cun kannih pawl hna nangmah le keimah hi kanmah taksa duhnak in maw kan nun lai, asilo si ahcun Pathian duhnak in maw kan nun lai? Hi thim ding pahnih te hi Pathian nih i thim hna seh ti a kan duh caah nun a kan zuah rihmi a si. Dawtmi zumtu unau hna, vawlei cungah atu ah thim ding pahnih na ngei. Nangmah taksa duhnak in maw na nun rih lai? Asilo si ahcun Pathian duhnak in maw na nun lai? Ti hi zumtu pawl nih kan hrut ding a si. Cucaah cun Pathian duh ning hi kan i thim kho si ahcun cucu Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Cun Pathian duh ning in kan i thim si ahcun zeidah a si ti cun vawlei cung i kan nun zong hi san a tlak tukmi a si. Cucu i thim hna seh ti Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Nihin caan ah lungretheihnak kan tawn, zumlotu zong lungretheihnak kan tawn, zumtu zong lungretheihnak kan tawn. Sihmanhsehlaw aa lo lomi cu zumtu an lungretheih le zumlotu kan lungretheih aa khat lai lo. Zumtu cu lungretheihnak nihin caan ah kan ton ko bu ah hin zeidah a si tiah cun kanmah kan caah kan Bawipa Jesuh Khrih cu a ra ṭhan lai timi ruahchannak kan ngei peng. Zumlotu an ngaihchiat le zumtu kan ngaihchiat zong aa lo lo. Zumlotu ngaihchiat cu ruahchannak um lo. Zumtu ngaihchiatnak cu ruahchannak um. Jesuh Khrih ra ṭhan lai. Amah Jesuh Khrih ah thawhṭhan kan si lai timi ruahchannak kan ngei. Kan lungre theih zongah Jesuh Khrih kan caah ra ṭhan lai. Amah sin a lak ding ah ra ṭhan lai timi ruahchannak ngeih bu in lungre a theimi kan si. Nihin caan ah hin vun zoh hmanh u. Vawlei cungah ram rum tampi an um. An rumnak san a tlai lo. Tu lawlaw seh a rummi ram pawl hna khi hi zawtnak rai nih hin a den ko hna cu. Phaisa an rum tuk, sithiam cang an tam tuk. Nain sianginn pawl hmanh an thi. An phaisa nih a khamh kho hna lo. Rumnak san a tlai lo zia hi atutan thil kan tonmi ah hin fiang tein a lang. Mifim tampi an um. Atu ah hin fimnak nih a kan khamh kho maw? A kan khamh kho hrimhrim lo. Vawlei mifim pawl an fim tuk, arfi tiang an kai, thlapa tiang an kai. Ṭahlak nih chuah ti bantukin kan ummi cu thlapa tiang hmanh khi an va kai i an duhnak hmun ah khin an va kai. Rocket he an va kai. Sihmanhsehlaw atu ah coronavirus timi zawtnak khamnak si le damnak si hmanh hi cu mifim pawl nih hin an tuah kho lo. Cucaah cun nihin thil kan tawnmi ah hin fimnak zong kha zei a si hlei lo zia le rumnak zong kha zei a si lo zia kha fiang tein na nunnak nih khua ruat hmanh law na fiang ko lai ti hi nihin caan ah vun chim ṭhan ka duhmi a si. Cucaah cun nihin caan ah kan phisin khawhnak lam hi zeidah a si? Kan i phisin khawhnak lam hi mask i ṭatnak si maw? Sanitizer hmannak si maw? Si minung lei in cun kan i zuam ding thil tampi um ko kan i zuam ko lai. Nangmah lungfim cia cu mask zong cu naa ṭat i sanitizer zong cu he te na hman ko. Nain na fate ngakchia pawl hna teh zeitin dah na tuah hna lai? Mask an i bunh peng kho maw? Sanitizer an hman peng kho maw? Innka kuttlaihnak ah khan coronavirus timi hi nithum chung um kho ti nihin siawun nih an chimmi ka thei. Innka kuttlaihnak ah nithum chung um khomi chung cun nangmah le nangmah tein naa veng kho maw? Nangmah naa ven kho hmanh ah na fa na ven kho maw? Nin chung a ummi minung pakhat khat na ven kho hna maw? A ngaingai ti ahcun kan i veng kho lo dakaw. Fimnak nih a kan khamh kho lo, thiamnak nih a kan khamh kho lo, si nih a kan khamh kho lo. Cucaah cun nihin caan ah kan fuh ding hi zeidah a si ti ahcun Pathian lawng kan fuh ding si. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Pathian pakhat lawnglawng hi zumtu hna nih fuh ding kan ngei. I thim dang kan ngeihmi ah zeidah si ti ahcun nangmah duhning maw naa thim lai, nangmah taksa nuamhnak maw naa thim lai, Pathian duhnak dah naa thim lai? Pathian duhnak thim ding kan ngei. Cun fuh ding panh ding ah zeidah kan tuah lai ti ahcun Pathian lawnglawng panh ding kan ngei. Panh ding a hlei kan ngei lo. Sam number 37 relnak panga chungah kan hmuhmi cu na nunnak kha Bawipa pe tuah ti. Na nunnak kha Bawipa pe tuah. Commit your life to the Lord. Amah kha i bochan law amah nih an bawmh lai ee ti. Amah Pathian kha i bochan ko hmanh amah nih cun an bawmh ko lai. Commit your way, commit your life to the Lord. Trust in Him, amah kha i bochan. And He will act. He will act. Amah nih rian a ṭuan ko lai. Amah aa cawlcang ko lai. Nihin caan ah hin kan i bochan ding le kan fuh ding zeihmanh um lo. Bochan tlak atu ah hin aho te hmanh an um bak lo. Kan boss te hna zong bochan an tlak lo. Siavuan pawl hna zong bochan an tlak ti lo. Si zong bochan an tlak ti lo. A taktak ngaingai Malaysia ah hi zawtnak hi tong u silaw kanmah Laimi pawl hna le Kawlram mi pawl hna hi an siavuan te pawl nih usa an kan pek lai maw? Pe hlah. Zei dirhmun kan phan lai ti hi thinphan lawng te si. Cucaah cun kan fuh ding kan panh ding ho dah si tiah cun Pathian pakhat lawnglawng si. Na nunnak kha Bawipa pe tuah. Atu ah hin na nunnak kha Bawipa sinah pe ko. Bawipa sinah ap ko. Cun amah kha i bochan ko. Zeidang thil i bochan hlah. Amah kha i bochan ko. Amah nih cun an bawmh lai. Pathian cu na caah a cawlcang lai. Pathian nih na caah rian a ṭuan lai. Pathian lawng i fuh ko hna usih. Pathian nih a kan bawm ko lai. Pathian nih a kan umpi ko lai ti hi nihin caan ah kan zaten harnak kan tonmi chungin lungretheihnak kan tonmi chungin vansannak kan tonmi chungin thanzaang kan lak khawh ding siseh ti hi saduhthahnak ka ngeimi si. Pathian sinah thlacamnak kan ngei hna lai. Dawtu Pathian, bel kan ngeihtu Bawipa, na sinah kan i lawm, kan thangṭhat. Nihin caan ah vawlei kili ah zawtnak rai a phan. Mifim tampi an thi, mithiam sang tampi an zaw. Hi zawtnak nih a tlunh hna. Minung fimnak in i kham khawh si lo. Minung thiamnak in i kham khawh si lo. I ralrinnak in i kham khawh si lo. I ralrinnak in i kham khawh si seh law. Wenci choh hna le wenci choh chungkhar hna hi zawtnak hi an tong hnga lo. Fimnak in i kham khawh si seh law. Vawleicung i mifim ram pawl hi zawtnak hi an tong hnga lo. Thiamnak in i kham khawh si seh law, siavuan pawl hna nih zawtnak hi an tong hnga lo. Pathian Bawipa, atu caan ah na fale pawl hna nih nangmah lawng lawng fuh ding kan i ngeih. Nangmah fuh khawhmi Pathian kan i ngeih caah na sinah kan i lawm tuk in min kan thangṭhat ko. Pathian Bawipa, rumnak nih a kan khamh kho lai lo, sithiam sang nih a kan khamh kho lai lo, zeihmanh nih a kan khamh kho lai lo, nangmah lawng nih na kan khamh khomi a si. Pathian Bawipa, nangmah kilvennak na fale pawl nih kan herh. Hi thil kan tawnmi thawngin vawleicung ah zei thil hmanh hi fuh ding ai tlakmi um lo i i bochan ding aa tlakmi um lo i nangmah pakhat lawng i bochan ding aa tlakmi le fuh ding aa tlakmi le kan lam vialte kan nunnak vialte hi nangmah sin lawngah ap ding aa tlak zia hi fiang tein kan fian chinchin khawh nakhnga caah tutan thil kan tawnmi hmangin Bawipa nangmah na ṭhawnnak i langhter hram ko. Pathian Bawipa na kut chungah kan chanh ko. Zumtu hna kan nunnak ah biapi bik cu nangmah na si. Na fale pawl hna nih nangmah bochan zia zong kan thiam chinchin khawh nakhnga caah Bawipa hi thil kan tawnmi hmangin Bawipa nangmah nih kan nunnak ah bia chim ko. Kanmah taksa duhnak, kanmah kan i nuamhnak hi i thim loin nangmah duhnak tu hi aa thimthiammi na fale kan si khawh nakhnga caah hi thil kan tonmi hmang in Bawipa Pathian nangmah nih rian ṭuan ko. Na fale kan umnak kip ah nangmah kan i bochannak thawngin him tein rak kan zohkhenh hram ko. Kan dawpmi thli Bawipa nangmah nih thluachuahnak rak kan pek piak hram ko. Kan dinmi ti nangmah nih thluachuahnak rak kan pek piak hram ko. Kan tongh kan thamhmi vialte Bawipa nangmah nih rak thianter hram ko. Minung lei in kan i ralrin khawhmi vialte hi pakpalawng a si kho menmi si. Pathian Bawipa nangmah nih na kan kilven lawngah nangmah nih cun minung mit nih hmuh khawh lomi rungrul vialte le hrik vialte a hmu dihtu Pathian na si. Cucaah cun kan nunnak zeizong vialte hi na kut ah kan chanh ko. Kan lungretheihnak vialte hna zong na kut ah kan chan. Kan thilrit vialte zong na kut ah kan chanh. Kan harnak vialte zong na kut ah kan chanh. Nangmah tu nih rak kan umpi ko, rak kan bawm ko tiin kan nunnak zeizong vialte na kut ah kan hlanh tikah. Thihnak le tei lomi Khrih Jesuh na min in lunglawm biachim in thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen.